Hola, nosotros somos YGK y estamos presentando nuestro nuevo disco EP, YGK Live. Estamos presentando nuestro nuevo álbum, las grabaciones de uno de nuestros conciertos que decidimos hacer EP porque tenían calidad para eso. Y en el río él lo fue a buscar, al negro anciano que a su madre conoció, y él respondió que él sabe de alguien que lo conoce mejor. ¿Quién es él que se hizo polvo por jugar a ser el sol? ¿Quién es él? La cigarra que canta y que la luna enamoró. Decidimos incluir la voz en nuestra nueva etapa porque nos dimos cuenta que era una forma más de llegar y de expresarnos con el público y de llegarle al público propiamente dicho. Esta banda tiene 5 años. Fuimos experimentando con sonidos instrumentales primeramente y ahora ya con la voz. Estamos hace tiempo ya con esa idea de meter la voz, entonces ahora se dio, entonces queremos presentar este nuevo material y esperemos que les guste. Lo que está en el material es del concierto que se había tenido en el Teatro Municipal. Esto se mezcló en Kamikaze y bueno, eso se masterizó ahí. Este show está producido por Celeste Acevedo, que es la manager, ¿verdad? Natalia Fuchter. Estamos teniendo el coaching vocal, como se dice, del profesor Jesús Ayllón. Dentro de todo este show lo que queremos es conectarnos más con la gente, intimar un poquitito. Lo que nos caracteriza es que siempre queremos hacer cosas nuevas, cosas interesantes en cuanto a la luz, vestuario, sonido. Queremos tener el mejor sonido siempre y fue muy lindo el concierto. La gente de repente como que se siente un poco intimidada por la música, pero luego se da cuenta de que como son ritmos tradicionales, es algo que siempre escucharon, entonces se sienten otra vez como en casa, pero con un toque de donde nosotros sacamos la inspiración, que pueden ser paisajes, pueden ser lugares, pueden ser momentos, pueden ser personas. Entonces como que de repente si se siente intimidada, después vuelve otra vez a la polka, vuelve a la guarania y se siente como en casa otra vez. Entonces la gente se prende realmente a lo que es la música. Nuestra columna vertebral, por decirlo de una manera, la base de música paraguaya, ¿verdad? Pero nuestras fuentes de inspiración son las que van cambiando y van rotando de repente. Entonces, como que siempre tratamos de traer otra vez y recordar eso, que es lo nuestro, nuestras raíces, ¿verdad? Pero lo que cambia es realmente la inspiración, ¿verdad? Las fuentes. Lo que podemos adelantar es que en el CD vamos a ir agregando en forma de single los temas cantados de este concierto y también que estamos componiendo, están en proceso más composiciones que irán saliendo al transcurrir el año. El disco está disponible también en todas las plataformas digitales, en Spotify, Apple Music, Deezer, SoundCloud. Entonces nos pueden escuchar desde ahí también. Y por supuesto todas las redes nos buscan como YGK nomás o YGKPY y ya aparecemos ahí en Twitter, en Instagram, en Facebook.
Hola, nosotros somos YGK. Estás viendo Antes que arda.